Nā, kua tūtaki te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori ki ngā kainoho o te hapori o Ngāpuna i Rotorua ki te kōrero ki a rātou mō te pūnaha tātari hamuti e tū ana ki taua hapori ara ki Ngāpuna. Kua kī atu a Rāwiri Waititi ki te Kaunihera o Rotorua me whakapai koutou o te Kaunihera i tēnei hē nui. Nā, ka hoki atu anō tātou ki te Whare Pāremata ki te whakarongo ki ngā kōrero A Rāwiri, a Waititi, tēnā koe, Chief, tēnā koe te rangatira, pōtae ā, e mihi atu ana ki a koe. Kia ora. Kia ora, kia ora, kia ora Scotty. Ehara waku kōrero mō te whakatika i te hē, me whakatika i te hamuti. I te hamuti, i te, i te hē hoki o te haunga o te hamuti e hoa. Engari e wera ana koe i te Kaunihera o Rotorua ki tēnei take nei mō te pūnaha tuku hamuti i ngā puna, he aha koe i whakaae ai kia hāpai ake koe i tēnei whawhai ki te Kaunihera o Rotorua? Nō te mea ka roa ngā kāinga pēnei anō i a, i a, a Ngāpuna, he pērā anō i a Whareroa, he pērā anō i ngā kāinga pakupaku nei a te iwi Māori, ka roa rātou e, e, e noho Māori nei, e noho kāinga nei, e, e takahia nei, ā, i ngā, i ngā āhuatanga kaunihera pēnei anō, ā, i, i te kaunihera o Rotorua, ā, ko te para, ko te hamuti, ko te tūtai, kei te rere ki raro, i a, i a Ngāpuna, ā, mō te 12,000 whare, mō te 12,000 whare. Nō reira, ka roa tātou e noho pēnei nei. And kua hōhā te hunga kei Ngāpuna, kua hōhā te hunga Māori e noho pēnei ana, ka roa rātou e noho ki wā rātou wā papakāinga, kia kauaka e pērā tō rātou noho hei ngā rā e haere ake. Nō reira, kei te pīrangi rātou te noho tahi me te kaunihera, me te kōrero i tētahi rautaki kei, kei tua o pae tawhiti hei oranga mō tēnei papa kāinga, hei oranga mō ngā mokopuna e haere ake nei. Āe, e mārama pū ana au, e mōhio pū ana au ki tēnei take e hoa, nā te mea kei ngā puna, kei tēnā pito o Rotorua taku tuakana rātou ko tana whānau e noho ana, kua hui koe ki a rātou ngā kainoho o ngā puna, i pēhea ngā korikoritanga o tō manawa i te wā e taringa whakarongo ana koe ki ngā tangi auē a ngā kainoho o ngā puna? I rongo atu ahau i ngā kōrero ki oku taringa, ā, i rongo atu au i te kakara ki taku ihu, i rongo atu awahau i te mamae i oku kamo. Nō reira, kei te mihi atu rā ki a Ngāpuna, nā te mea ko rātou ka roa nei e auē nei i te kaupapa nei. I te tau 1960, Koira hoki te, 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 te tāima tuatahi, arā, i whakarārangi mai ko ngā paipa ki, ki Hona Road, ki te rori o Hona, ā, ki te kāinga nei a Ngāpuna, te paratūtai o te rāwhiti o Rotorua ka tae ki reira. I rongo atu au ahau i te kakara o te hamuti i taku wehenga i taku motokā ki taua marae rā. And kei te mōhio au, i tae te katoa o te hunga ki runga o te marae o Te Uranga. E, koia hoki to rātou kōrero, kei ka roa rātou e auē nei i tēnei tūāhuatanga, e, ehara i te hamuti noa iho, kei reira katoa ngā kamupene. Kei te mōhio, kei te mōhio tā a Tachikawa i reira i roto i ngā rā maha, engari he nui ngā kamupene ā, kei te, e, e toromi nei i, i te papakāinga a Ngāpuna. Nō reira, ko Hohā te hunga ka roa nei e noho ki reira. Tēnā koe. Tēnā koe e whakaara ake nei i tēnei kaupapa. He kaupapa nui tēnei, kua roa hoki a Ngāpuna. He tika tō kōrero, kua roa rātou e amuamu ana i ēnei āhuatanga auare ake. Nō reira, kua wero koe i te Kaunihera o Rotorua. Kua puta rānei he urupare, he whakautu i a rātou ki a koe? Āe, āe, i kōrero, i hui tahi māua ko, ko, ko te, te, me pēhea rā, te kōkā matua nei, ā, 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 te mea o Rotorua, ā, me te kaiwhakahaere matua, ā, o Rotorua Kaunihera, me te, ā, titiro ake me pēhea rā te whakatutuki, ā, anō hoki te, te whakarongo ki ngā kōrero a ngā puna. Ā, kei, he, he, he pai nō te, te rautaki i puta, ā, i roto i taua hui rā, me haere ā-kanohi, ā, ā, ā te kaunihera, ā, me ā-wahau hoki, ki te kōrero ki a Ngāpuna, ā, he aha kei tua pai te, tai, pae tawhiti. Nō te mea, kei te tuhia, ā, te long term plan a te kaunihera i nāia tonu nei, me pēhea rā a Ngāpuna me tēnei take te uru atu ki roto i te, i te long term plan a te pae tawhiti a te kaunihera, ā, kia kite ai rātou he oranga kai tua o pae tawhiti mō ā tātou tamariki mokopuna e haere ake nei. Tēnā koe. Ki ō whakaaro, e Rāwiri, e te rangatira, i runga anō hoki i, i tō whakarongo atu ki ngā kainoho o Ngā Puna, i runga anō hoki i tō hui ki te kahika ki a Stevie Chadwick o Rotorua, ki ō whakaaro me aha e tika ai tēnei kaupapa, me aha, he aha te rongoā, he aha te rongoā ki ō whakaaro, he aha ō hiahia kia tika tēnei kaupapa? Āe, āe, well, ko te, ko te rongoa, kei a Ngā Puna te rongoa. Ka rarau taua pīrangi kia whakarārangi mai ko ngā paipa paratī nei, ko ngā paipa hamutī nei ki raro i a, i a Ngā Puna. Kei te pīrangī rātou, me haere hāngai tō ki runga o Te Ngae, nō te mea ko te nuinga o ngā whare kei runga o Te Ngae he, he kamupene, kia tae ki runga o Te Ngae, ā, tae rawa atu ki te, ki te sewerage plant. Koirā tō rātou hiahia. Engari he, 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 anō rā te kaitā o tērā, o tērā mahi. Nō reira, me uru atu taua kaupapa rā ki roto i te ngā, te long term plan o te kaunihera, kātahi anō ka tarea te kite, āe, he rautaki kei mua i te aroaro, he perēne kei runga i te aroaro, kia tau anō hoki te wairua o ngā puna, ā, i runga i wā rātou hiahia hake, kia kore rawa te paratī, te hamuti rānei e tae ki roto o ngā puna, ā, ki te whakapara anō hoki i wā rātou waiariki, i wā rātou, i, i te, i te awa e rere mai rā, ā, tae ake rā ki te Rotorua nui o Kahumatamomoe. Rawe, rawe e te rangatira, e te tuakana, e mihi nui atu ana ki a koe i ēnei kōrero, i tō kaha hoki ki te kōkiri i tēnei kaupapa. Nō reira, anei a Te Karere e mihi ake nei ki a koe, kua rangatira a Te Karere i a koe, e te kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori, te rangatira o Te Whānau Apanui, e hoa, e mihi atu ana ki a koe, tēnā rawa atu koe. Kia ora Scotty, kia ora tātou. Ka pai. Rāwiri Waititi e te iwi, kai tiaki, kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori.